नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तवर्गस्य सप्तमः पाठः, मे मासस्य 6 दिनाङ्कः। अद्य वयं नुल् प्रत्ययस्य परिचयं प्राप्नुमः। मङ्गलेन आरम्भं कुर्मः। योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। आदौ किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः आरम्भतः। यथा दृष्टं धातुः प्रकृतिः भवति। धातोः कृत् संज्ञकानां प्रत्ययानां योजनेन कृदन्तम् अथवा कृदन्तशब्दः भवति। एतच्च प्रातिपदिकं भवति। अतः स्वातन्त्र्येण प्रयोगं नार्हति। कृदन्तेभ्यः सुप् प्रत्ययानां योजने सुबन्तरूपं सिद्ध्यति यत् प्रयोक्तुं शक्यते इति आदौ ज्ञातम्। तर्हि के एते कृत् प्रत्ययाः इति चेत्, कृत् इति संज्ञा पाणिनिना दत्ता। तया संज्ञया केचन प्रत्ययाः विधीयन्ते। प्रायेण शतोत्तरं 30 वा 40 वा प्रत्ययाः सन्ति ये कृत् इति कथ्यन्ते। सर्वेपि एते प्रत्ययाः धातुभ्यः परतः भवन्ति। किमर्थम् एतेषां प्रत्ययानाम् उपयोगः इति चेत्, विशिष्टस्य अर्थस्य बोधनार्थम्। कर्ता, कर्म, करणम् इत्यादीनि कारकाणि कृत्प्रत्ययैः बोध्यन्ते। क्रिया बोध्यते। कालः, पौनः पुन्यं, विधिः इत्येवं बहुविधाः अर्थाः कृदन्तशब्दैः बोध्यन्ते। कृत् प्रत्ययानां योजनेन प्रातिपदिकं जायते। प्रातिपदिकस्य सुबन्तरूपेण प्रयोगः क्रियते। तत्र प्रत्ययद्वयम् अस्माभिः अधीतमस्ति। प्रथमः आसीत् ल्युट् इति प्रत्ययः, द्वितीयश्च अनीयर् प्रत्ययः। आदौ ल्युट् प्रत्ययस्य विषये संक्षेपेण पश्यामः। ल्युट् प्रत्ययः प्रयोगे अन इति रूपं प्राप्नोति। अतः पदस्य अन्ते श्रवणं, मननं, करणं, हरणम् इत्यादि यत्र अन इति श्रूयते सः ल्युट् प्रत्ययान्तः शब्दः इति अभिज्ञातुं शक्यते। सः मुख्यतया भावार्थकः प्रत्ययः अर्थात् क्रियां बोधयति। अन्येपि केचन अर्थाः स्युः, किन्तु प्रधानः अर्थः ल्युट् प्रत्ययस्य अयमेव। अयं सामान्यः प्रत्ययः अर्थात् सर्वेभ्यः धातुभ्यः क्रिया इत्यर्थे अयं प्रत्ययः भवति। रूपसिद्धौ केचन अंशाः ज्ञातव्याः। अन इत्यत्र नकारः अस्ति। तस्य नकारस्य केषुचित् रूपेषु णत्वं भवति, अर्थात् ण इति श्रूयते। करण, हरण इत्यादिषु। धातौ रेफः, षकारः, ऋकारो वा अस्ति चेत् अस्य णत्वस्य सम्भवः। तत्र णत्वस्य नियमः कः इत्यपि अस्माभिः ज्ञातम्। रेफः, षकारः, ऋकारो वा अस्ति, ततः परं नकारः साक्षात् अस्ति चेत् णत्वं भवति। स्वराः सन्ति चेदपि भवति, चिन्ता नास्ति। यथा कर ण इति, अथवा पेषण इति। मध्ये अन्यानि व्यञ्जनानि यदि भवन्ति तर्हि तानि व्यञ्जनानि यदि कवर्ग, पवर्ग,
ह य व इत्येतेषु अन्तर्भवन्ति तर्हि णत्वं भवति। यथा क्रयण इत्यत्र रेफनकारयोः मध्ये यकारः अस्ति। क्षेपण इत्यत्र षकारनकारयोः मध्ये पकारः अस्ति। एवम् अस्ति चेदपि णत्वं भवति। अन्यानि व्यञ्जनानि सन्ति चेत् यथा अर्जन इत्यत्र रेफात् परं जकारः अस्ति। एवम् अन्यानि व्यञ्जनानि कवर्ग पवर्ग ह य व इत्येतान् वर्णान् विहाय अन्यानि व्यञ्जनानि सन्ति चेत् णत्वं न भवति इति ज्ञातव्यम्। पुनश्च रूपसिद्धिः कथं भवति इत्यपि दृष्टवन्तः। कीदृशेभ्यः धातुभ्यः कथं ल्युट् प्रत्ययान्तस्य रूपस्य निष्पत्तिः। तत्र प्रायेण गुणः भवति। इकारान्तानां वर्णानाम् अयन इति श्रूयते। एवम् उकारान्तानाम् अवन इति, ऋकारान्तानाम् अरण इति। उपधायाम् अर्थात् उपान्तिमः वर्णः इकारः चेत् एकारः भवति। यथा लिख् लेखन क्षिप् क्षेपण इति। उकारः ह्रस्वः उकारः अथवा लघुः उकारः उपान्तिमः वर्णः चेत् तत्रापि ओकारः भवति। यथा मुद् मोदन नुद् नोदन इत्यादि। ऋकारः उपान्तिमः वर्णः चेदपि तत्र गुणः नाम अर् इति भवति। वृत् वर्तन वृद् वर्धन इत्यादि। एकारान्तः ऐकारान्तः ओकारान्तः औकारान्तो वा अस्ति चेत् आकारः भवति तेषां। यथा ध्यै ध्यान गै गान इत्यादि। अन्येषां धातूनां तु केवलम् अन इत्यस्य योजनेन रूपं सिद्ध्यति। एवं सर्वेभ्यः धातुभ्यः ल्युट् प्रत्ययान्तं रूपं कथं प्राप्तुं शक्नुमः इति ज्ञातवन्तः। ल्युडन्तं प्रातिपदिकम् अकारान्तं नपुंसकलिङ्गं च भवति। सर्वदा नपुंसकलिङ्गे एव प्रयोगः। ह्रस्वाकारान्तं भवति फलशब्दवत्। अतः गमनं गमने गमनानि गमनं गमने गमनानि गमनेन गमनाभ्यां गमनैः इत्यादीनि सर्वासु विभक्तिषु वचनेषु च रूपाणि सम्भवन्ति। तासां प्रयोगः कथं करणीयः इत्यपि अस्माभिः अवगतम्। द्वितीयः प्रत्ययः आसीत् अनीयर् इति प्रत्ययः। प्रयोगे अनीय इति श्रूयते। विध्यादिषु अर्थेषु अयं प्रत्ययः। सामान्यतः विधिः नाम आर्डर् इत्यर्थः। कामचारः अर्थात् इट्स् अ सजेशन् कर्तुं शक्यते अथवा न इत्येवं। प्राप्तकालः क्रियायाः कालः प्राप्तः इत्येवम् अर्थः। अर्हार्थः किमपि कार्यम् अथवा कर्तुं योग्यम् अर्हम् इत्यर्थे। सामान्यतः एतेषु अर्थेषु अस्य प्रत्ययस्य प्रयोगः अथवा शक्यम् इत्यर्थे अपि। So the three most common meanings in which it is used is one is vidhi, the other is the kamachara, and again arha and shakya. Not three, sorry, four. So these are the four common meanings in which we usually use aniyar. So all these are conveyed by any usage of aniyar. Okay. अन्ये विशिष्टाः अर्थाः कदाचित् भवन्ति यथा स्नानीयं चूर्णम् इत्यादिषु, किन्तु सर्वत्र न भवन्ति। एते अर्थाः तु सर्वत्र भवितुम् अर्हन्ति। विवक्षामाश्रित्य प्रसङ्गमाश्रित्य कः अर्थः इति अवगन्तव्यः भवति। रूपसिद्धिः प्रायेण ल्युडन्तेन रूपेण समानरीत्या भवति। अत्रापि नकारः अस्ति। रेफः शकारः ऋकारो वा अस्ति चेत् नत्वस्य सम्भवः अस्ति। यथा ल्युडन्तस्य रूपं तथैव अनीयर् प्रत्ययान्तस्य रूपमपि निष्पाद्यते। अस्य विशेषः
अनीयर् प्रत्ययान्तस्य त्रिषु लिङ्गेषु अपि रूपाणि सम्भवन्ति पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे एवं नपुंसकलिङ्गे अकारान्तं पुल्लिङ्गम् आकारान्तं स्त्रीलिङ्गम् अकारान्तं नपुंसकलिङ्गं च भवति सो पठनीयः पठनीया पठनीयं लेखनीयः लेखनीया लेखनीयम् कुत्र कस्य लिङ्गस्य प्रयोगः इति चेत् कर्मपदस्य लिङ्गम् अनुसृत्य प्रयोगः भवति पाठः पठनीयः कथा पठनीया पुस्तकं पठनीयम् इत्येवं कर्मपदस्य लिङ्गम् अनुसृत्य त्रयाणामपि लिङ्गानां प्रयोगः भवति विभक्तिः कथं भवति इति विषये सामान्यतः वयं यदा प्रयोगं कुर्मः तदा अनीयर् प्रत्ययान्तं प्रथमाविभक्तौ भवति कर्मपदं प्रथमाविभक्तौ भवति कर्तृपदं तृतीयाविभक्तौ अथवा षष्ठीविभक्तौ भवति यथा मया पाठः पठनीयः मया शाला गमनीया इत्यादि अथवा मम पाठः पठनीयः मम कार्यं करणीयम् इति षष्ठीविभक्तिः अपि युज्यते सामान्यतः तृतीया उपयुज्यते इति नियमः मया पाठं पठनीयम् इत्यादयः प्रयोगाः दोषाय the most common error in aniyar is using dvitiya vibhakti for the karmapada because aham patham pathami iti prayoge dvitiya vibhakti bhavati kintu maya patham pathaniyam iti asadhuh maya pathah pathaniyah ityeva prayogah karaniyah किन्तु अन्यासु विभक्तिषु अपि प्रयोगः भवति क्षालनीयं पात्रम् आनय पठनीयस्य पाठस्य अभ्यासः इत्येवं कर्मपदस्य विशेषणत्वेन अन्यासु विभक्तिषु प्रयोगः अपि भवति कथं प्रयोगः करणीयः इत्यादि सर्वम् अस्माभिः ज्ञातम् अद्य तृतीयं pratyayam arabhamahe so before that if you have any specific questions regarding what we did so far so till aniyar especially about the last class or about the exercise given for the last class please ask okay there's a question here I did not understand Maithili Mahoday yeah there was one question where yeah which is this question Kartrupadam yeah I am just trying to locate it the Kartrupadam was in Prathama Vibhakti where Buddhimati Kim I'm just trying to still locate it on my computer Buddhimati Kim Karaniyaha in that the Buddhimati was in first Vibhakti I just wanted to know whether that should be in Vibhakti being a Kartrupadam where is it if I can I just see if I can I'll just look at it and get back to you. I'm sorry, I should have looked at it. Okay, no problem. Yeah. Okay. एकः प्रश्नः गतवर्गेपि आसीत् इति भावयामि. If I say मम पुस्तकं पठनीयं, can it be understood both as I have to read the book and also my book has to be read by somebody? आम् उभयथापि भवितुम् अर्हति प्रसङ्गमाश्रित्य अर्थः अवगन्तव्यः I say मम पुस्तकं पठनीयं मम इत्यस्य पुस्तकेन अन्वयः वा पठनीयेन अन्वयः वा इति प्रसङ्गवशादेव ज्ञायते Is it the book has to be read by me or my book has to be read अन्येन केनचित् मम पुस्तकं पठनीयम् इति उभयथापि अर्थः भवितुम् अर्हति प्रसङ्गमाश्रित्य विवक्षामाश्रित्य अवगन्तव्यः अन्यः प्रश्नः णत्वस्य विषये Why isn't the natva rule applied when it is sh? Which sh?
I mean, यदि मूर्धन्य शकारः शकारः द्विविधः भवति एकः शङ्करः इत्यत्र अथवा शिवः इत्यत्र यः शकारः सः अस्माभिः so we refer it to as the तालव्य शकार यतोहि तालुना तस्य उच्चारणं. The other which we use in say षण्मुख is the मूर्धन्य शकार. So मूर्धन्यः शकारः भवति चेत् णत्वं भवति भवत्येव. So the cerebral sh, so the natva rule does apply for cerebral shakara. कुतो न भवति इति प्रश्नः एव न भवति, निश्चयेन भवति णत्वं शकारः चेत्. अन्यः शकारः तालव्यश्चेत् तत्र न भवति. मोहन महोदय प्रश्नः अस्ति वा? हरि ओम्. सर्वदा कर्मपदं प्रथमा विभक्तौ भवति वा? सर्वदा न भवति. तदेव कर्मपदम् अन्यस्यां विभक्तौ अस्ति चेत् अनीयर् प्रत्ययान्तमपि अन्यस्यां विभक्तौ भवति. यथा माननीयाय विप्राय देहि इति यत्र प्रयोगः तत्र विप्राय इति चतुर्थ्याम् अस्ति, अतः अनीयर् प्रत्ययान्तमपि चतुर्थ्यां. सर्वत्र कर्मपदस्य विशेषणत्वेन प्रयोगः भवति. कर्मपदं यस्यां विभक्तौ अस्ति तस्यां विभक्तौ भवति. सामान्यप्रयोगे उभयमपि प्रथमा विभक्तौ भवति इति प्रायः प्रथमा विभक्तौ भवति. सत्यम्. अन्या क्रिया कापि नोपयुज्यते चेत्, so if we are using the aniyar itself as the kriya and there is no other kriya which we are using, then it is in prathama vibhakti. Yatha maya pathah pathaniyah, maya vastram kshalaniyam. So we are using that as the main kriya pada. Tada prathama vibhaktau bhavati. So anyat kriyapadam anyat tingantam asti chet asya vibhaktihi parivartyate. Yatha चालनीयानि पात्राणि आनय माननीयाय विप्राय देहि. सो यत्र तिङन्तम् अन्यत् तिङन्तम् अन्या क्रिया प्रयुज्यते तत्र अस्य विभक्तिः परिवर्त्यते. यदि अन्या क्रिया नास्ति अनीयर् प्रत्ययान्तमेव वाक्यस्य मुख्यक्रियारूपेण उपयुज्यते तत्र तु प्रथमा विभक्तौ भवति. कर्मपदमपि प्रथमा विभक्तौ एव भवति. Rama Sundararajan, sorry, prashnah asti va? You have to unmute yourself. You are muted. So if you have a question, you can unmute yourself and ask. No? Okay. Venkataraman Iyer Mahoday. नमस्ते मान्य. वदतु. इदानीं प्रश्नः नास्ति. अस्तु. So I think the last yeah, thank you. This is regarding the Subhashitam and question 3, Arthanasham Manustatham Guru. Yeah. So Matimata. Question was this. Yeah. Matimata is Tritiya. Matimata. Oh, is okay. Matiman is Prathama Vibhakti. So okay. Buddhimata, Matimata iti Tritiya Vibhakteः प्रयोगः. Okay. धन्यवादः. Matimata Purushena Kim Kim na Prakashaniyam. Yes. Okay. Thank you. Okay. अस्तु. तर्हि अद्य तृतीयं प्रत्ययं पश्यामः. नुल् इति प्रत्ययः. आदौ दृष्टः ल्युट् प्रत्ययः भावार्थकः अर्थात् क्रियां बोधयति. द्वितीयः अनीयर् प्रत्ययः कर्म
बोधयति अयं प्रत्ययस्तु प्रायेण अस्मिन् अर्थे कर्तारं बोधयति कर्तृवाचकः प्रत्ययः so this is a pratyaya which refers to the person who performs the action आदौ कांश्चन प्रयोगान् पश्यामः गुरवः सन्ति बहवः शिष्यवित्तापहारकाः दुर्लभस्य गुरुर्लोके शिष्यचित्तापहारकः इति कश्चन श्लोकः बहवः गुरवः सन्ति कीदृशाः शिष्याणां वित्तस्य नाम धनस्य अपहारकाः ये धनम् अपहरन्ति अर्थात् बहुधा धनं स्वीकुर्वन्ति दुर्लभः सः गुरुः लोके किन्तु तादृशः गुरुः विरलः यः शिष्य चित्तापहारकः चित्तं नाम मनः यः शिष्याणां छात्राणां मनः अपहरति so he who can capture the minds or the imagination of students is rare so there are many who take away their wealth that is who collect much of their money as fees or otherwise but those are indeed rare who can capture their mind or their hearts so guravas santi bahavaha shishya vittapahārakaah दुर्लभस्य गुरुर्लोके शिष्य चित्तापहारकः so अत्र उभयत्र अपहारकः इत्यस्ति यः अपहरति so he who takes away he who captures is अपहारकः okay द्वितीया काचिदुक्तिः लुब्धानां याचकः शत्रुः मूर्खाणां बोधको रिपुः so लुब्धानां ये अत्यन्तं लुब्धाः लुब्धः is a miser यः धनं व्ययीकर्तुं नेच्छति तस्य कः शत्रुः इति चेत् याचकः यः याच्यां करोति किमपि ददातु इति पृच्छति तर्हि दातव्यं भवति इति कारणेन लुब्धानां याचकः शत्रुः मूर्खाणां बोधको रिपुः ये तु स्वभावतः मूर्खाः तेषां बोधकः यः तान् बोधयितुं प्रयतते अथवा उपदेशं ददाति स एव शत्रुः इत्यर्थः सो याचकः बोधकः इति पदद्वयं यः याचते सः याचकः यः बोधयति सः बोधकः सो हारकः अथवा अपहारकः याचकः बोधकः इत्येतानि पदानि द्रष्टव्यानि अन्यः श्लोकः अस्ति अच्युताष्टकम् इति प्रसिद्धं शङ्कराचार्यैः रचितं कृष्णस्य विषये धेनुकारिष्टः अनिष्टकृद्वेषिणां केशिः कंसहृत् वंशिकावादकः पूतनाकोपकः सूरजाखेलनो बालगोपालकः पातु मां सर्वदा इति श्लोकः सो धेनुकारिष्टः धेनुकः नाम कश्चित् असुरः अरिष्टः नाम सः यः पीडयति तादृशः तं हतवान् द्वेषिणाम् अनिष्टकृत् ये शत्रवः तेषाम् अनिष्टं करोति केशिः केशिः इति अन्यः कश्चित् असुरः तं हतवान् कंसहृत् कंसस्य नाशकः वंशिकावादकः वंशिका नाम वेणुः सो वंशिकायाः वादकः यः वेणुं वादयति पूतना कोपकः सो पूतनायां यः कोपं करोति पूतनायाः विषये यस्य कोपः अस्ति सूरजा खेलनः सूरजा नाम यमुना नदी सो यमुनायां खेलति अथवा क्रीडति बालगोपालकः गाः पालयति बालः गोपालकः मां सर्वदा पातु इति श्लोकस्य सरलः अर्थः कृष्णस्य विषये तत्र वंशिकावादकः सो यः वंशिकां वादयति पूतना कोपकः यः पूतनायां कुप्यति बालगोपालकः यः गाः पालयति वादकः कोपकः पालकः इत्येतानि पदानि नुल् प्रत्ययान्तानि
Excuse me just one moment, please. हा एवं वादकः कोपकः पालकः गोपालकः इत्येते सर्वेपि शब्दाः नुल् प्रत्ययान्ताः लेखकः पाचकः नायकः दर्शकः पीडकः भक्षकः रक्षकः अर्चकः छेदकः पूजकः इत्येतानि सर्वाणि पदानि पठन्तु अत्र यत्र अक इति श्रूयते स एव नुल् प्रत्ययः अयं कर्तृर्थकः प्रत्ययः अर्थात् यः क्रियां करोति सो यः लिखति लेखनकार्यं करोति सः लेखकः यः पचति सः पाचकः यः नयति सः नायकः यः पश्यति सः दर्शकः यः पीडयति सः पीडकः यः भक्षयति सः भक्षकः यः रक्षति सः रक्षकः यः अर्चयति सः अर्चकः यः छिनत्ति सः छेदकः यः पूजयति सः पूजकः इत्येवं क्रियायाः कर्तारं बोधयति अक इत्येषः प्रत्ययः सो अयं प्रत्ययः एव नुल् इत्युच्यते सो नुल् इत्यत्र वस्तुतः वु इति प्रत्ययः वु इत्यस्य स्थाने अक इति आदेशः यथा प्रथमः प्रत्ययः दृष्टः ल्युट् तत्र यु इत्यस्य स्थाने अन इत्यादेशः एवं वु इत्यस्य स्थाने अक इति सो अयं सामान्यतः भवति ए वेरी कॉमन फीचर युवोर् अनाकौ इत्येव सूत्रं यु वु इत्येतयोः अन अक इति आदेशः भवति सो यत्र यत्र प्रत्यये यु भवति ल्युट् ल्युः यु युच् इत्येवं यत्र यत्र प्रत्यये यु इति श्रूयते तत्र रूपे अन इति भवति एवं यत्र यत्र वु नुल् अस्ति वुञ् अस्ति अन्येपि सन्ति प्रत्ययाः सो सर्वत्र अक इति आदेशः भवति सो किमर्थं भवति इत्यादि यदा पाणिनीय व्याकरणस्य अध्ययनं क्रियते तदा ज्ञायते सो देयर इज अ स्पेसिफिक पर्पस ऑन व्हाई the replacement happens and why there are some extra letters so let's not go into this now idanim tu etad jnatavyam pratyayasya nama nul so if you look for any theory you will not find aka anywhere because aka is not a unique identifier bahushu pratyayeshu aka iti bhavati so ayam pratyayah tu nul iti pratyayah रूपे तु अक इत्येव श्रूयते so sarvebhyah dhatubhyah ayam pratyayah bhavati so this is also a general pratyaya like the previous two so yatha lyut
यथा च अनीयर् एवं नुल् प्रत्ययः अपि सर्वेभ्यः धातुभ्यः कर्त्रर्थे भवति. सो अत्र प्रथमः अभ्यासः संयोजयत. सो अत्र पञ्च पात्राणि सन्ति. वयं सर्वं जानीमः. देवाः सन्ति, ते किं किं कुर्वन्ति इति. अत्र नुलन्ताः शब्दाः सन्ति, परस्परं योजनं करणीयम्. Sundararaman Mahodaya, you have to unmute yourself. श्रूयते वा? श्रूयते. शिवः नर्तकः. शिवः भीमः नर्तकः. भीमः पाचकः. नारदः गायकः. गणपतिः लेखकः. कृष्णः वेणुवादकः. सम्यक्. सो शिवः नर्तकः, नृत्यति इत्यर्थः. भीमः पचति, अतः पाचकः. नारदः गायति, अतः गायकः. गणपतिः लिखति, महाभारतं लिखितवान् इति प्रसिद्धिः, अतः लेखकः. कृष्णः वेणुं वादयति, अतः वेणुवादकः. इत्येवम् अक इति अयं प्रत्ययः. द्वितीयः अभ्यासः नुलन्तेन रिक्तस्थानं पूरयत. भगवतः कानिचन विशेषणानि सन्ति. किं किं करोति इति. अतः नुल् प्रत्ययान्तेन शब्देन रिक्तस्थानं अस्य नुलन्तं रूपं दातव्यम्. ओके, सो हिमांशु महोदय. दुःखनाशकः. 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 भक्तपालकः. भक्तपालकः. मुक्तिदायकः. सम्यक्, मुक्तिदायकः. सो दुःखनाशकः, भक्तपालकः, मुक्तिदायकः. मोहन महोदय. सज्जनरक्षकः. सज्जनरक्षकः. दुष्टशिक्षकः. दुष्टशिक्षकः. मोचकः. सम्यक्, बन्धमोचकः. उत्तमम्. सो बन्धमोचकः, दुःखनाशकः, भक्तपालकः, मुक्तिदायकः, सज्जनरक्षकः, दुष्टशिक्षकः, बन्धमोचकः. सो एतानि पदानि नाशकः, पालकः, दायकः, रक्षकः, शिक्षकः, मोचकः इत्येतानि पदानि नुल् प्रत्ययान्तानि. Okay, so null is a very common pratyaya and it is a fairly easy pratyaya also. So we use it very often in the language. So katham rupani bhavanti. As you can see, kadachit da iti dhatuhu dayakah iti bhavati. Much dhatuhu mochakah iti bhavati. So katham rupani siddhyanti. So how do we get the nulanta forms for the different dhatus? Iti pashyamaha adau. So the main part in nulanta is knowing this, the forms for the different dhatus, because the usage of nul is very, very easy. Okay. Atra
सन्देहस्य प्रायेण अवकाशः एव न भवति कथं प्रयोगः कर्तव्यः इति ज्ञायते एव रूपं कथं भवति कस्य धातोः किं रूपम् इत्येव प्रधानं भवति नुल् प्रत्यये आकारान्ताः धातवः यत्र भवन्ति तत्र आयक इति श्रूयते अर्थात् धातौ आ अस्ति अक इति प्रत्ययः मध्ये एकः यकारः भवति दा दायकः धा धायकः ख्या ख्यायकः पा पायकः मा मायकः सो सर्वत्र धातोः प्रत्ययस्य मध्ये एकः यकारः भवति एवं एजन्ताः एच् नाम ए ओ ऐ औ सो एतदन्ताः धातवः चेत् यथा ल्युट् प्रत्यय अथवा नियर् तथा आकारान्ताः भवन्ति ततः पुनः यकारः भवति तत्रापि आयक इत्येव श्रूयते गै गा इति भवति गा अक गायकः ध्यै ध्या ध्यायकः ह्वे ह्वा ह्वायकः त्रै त्रा त्रायकः सो सा सायकः एवं एजन्तानां धातूनाम् अपि आयक इत्येव श्रूयते सो ददाति गिव्स इति दायकः दधाति सो धा धारण पोषणयोः सो ईदर टू वेयर और टू नरिश समथिंग नर्चर समथिंग धायकः सो ख्या प्रकथने ख्या इज टू टेल ख्यायकः पा पाने अथवा रक्षणे सो पिबति अथवा पाति रक्षति पिबति इति वा सो तत्र पायकः इति रूपं सो मांग माने मा इज टू मेजर मायकः गै गायति टू सिंग गायकः ध्यै चिन्तायां टू मेडिटेट और टू थिंक सो ध्यायकः ह्वे आह्वानं टू इन्वाइट सो ह्वायकः त्रै त्राणे त्राणं नाम रक्षणम् इत्यर्थः सो त्रायकः सो अंतकर्मणि इत्युच्यते और इट इज टू पियर्स समथिंग छेदनम् इत्यर्थः सो सायकः नाम शरः बाणः यः छेदनं करोति सः सायकः सो आकारान्तानां धातूनाम् एवं एजन्तानां धातूनाम् आयक इति श्रूयते okay so that is the first set इकारान्ताः धातवश्चेत् तेषामपि आयक इत्येव भवति okay so prakriya bhinna how do we get this aya is different in case of ikaranta and ikaranta kintu atrapi rupe ayaka ityeva shruyate okay so chi dhatuh चायकः so ji जायकः क्षि क्षायकः श्री श्रायकः ह्रस्वैकारान्ताः आयक इति श्रूयते नी नायकः क्री क्रायकः भी भायकः ली लायकः सो एवं इकारान्तः अथवा इकारान्तः चेदपि आयक इति भवति so actually the e or the e gets converted to I and then the I becomes ai okay? So that is how we get the ayaka atrapi ayaka ityeva shruyate so akarantaah ejantaah ikarantaah ikarantascha so sarvesham dhatunam rupe nulante rupe ayaka iti श्रूयते okay so किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः क्रियानुगुणं नुलन्तं रूपं वदत यथा यः आनन्दं ददाति सः कः इति वक्तव्यम् हरमन्दर सिंह महोदय यः आनन्दं ददाति सः आनन्ददायक
आनन्ददायकः दा धातुः दायकः आनन्ददायकः यः दण्डं विधत्ते सः धा धातुः विधा वि उपसर्गः दण्डविधायकः सम्यक् दण्डविधायकः यः दण्डं विधत्ते सः दण्डविधायकः सम्यक् शेषप्रिया यः सामगायति सः सामगायकः सामगायकः यः ब्रह्म ध्यायति सः ब्रह्मध्यायकः ब्रह्मध्यायकः सो गै धातुः तथा ध्यै धातुः गायकः ध्यायकः इति रूपं भवति वेङ्कटरामन् अय्यर् महोदय यः भक्तान् त्रायते सः भक्तत्रायकः भक्तत्रायकः so he who protects the bhaktas trai dhatuh trayakah यः गणं नयति सः गणनायकः gananayakah nayati iti nayakah he who leads or he who takes the group ahead is gananayakah ni dhatuh nayakah iti rupam रामप्रिया भगिनी यः श्रुतिं विक्रीणाति सः क्री धातुः क्रियकः no ni nayakah क्री क्रायकः विक्रायकः सम्यक् श्रुतिविक्रायकः it's a very special usage which is found in the Mahabharate श्रुतिः नाम वेदः वेदान् विक्रीणाति पापिष्ठाः इति कदाचित् उच्यते विदुरेण तत्र उच्यते श्रुतिविक्रायकः यः श्रुतिं नाम वेदं विक्रीणाति अर्थात् धनं स्वीकृत्य वेदं पाठयति सः श्रुतिविक्रायकः इति उच्यते श्रुतिं विक्रीणाति he who sells veda or he who sells knowledge is shruti vikrayakah so ni nayakah kri krayakah Rao Mohane श्रूयते वा यः मध्यं पिबति सः मध्यपायकः मध्यपायकः यः पुष्पाणि चिनोति सः पुष्पचायकः so पुष्पाणि चिनोति सः पुष्पचायकः सम्यक् so chinoti he who collects or plucks flowers is called pushpachayakah Rajalakshmi you have to unmute yourself यः कथाम् आख्याति सः कथाख्यायकः आख्याति इति आख्यायकः so katha आख्यायकः कथाख्यायकः he who recites or narrates stories is called kathaख्यायकः so gananayakah ni nayakah kri krayakah pa dhatuh पायकः ची चायकः ख्या ख्यायकः so आकारान्तानां
एजन्तानां इकारान्तानां च धातूनाम् आयक इति रूपं भवति. So उकारान्ताः धातवश्चेत् आवक इति रूपं भवति. तथा स्तु स्तावकः, यः स्तौति, he who praises or recites stotra is called stavakah. Okay. So du davakah, so dunoti, so he who suffers is davakah. Nu nauti, bows down, or stauti ityeva, nu stutau ityeva dhatuh navakah. So shru shravakah, bhu bhavakah, pu pavakah, lu lavakah. So bhu nama bhavati iti bhavakah. Pu punati, so he who purifies is pavakah. Lu lunati iti lavakah, so he who cuts is called lavakah. एवं उकारान्तानां धातूनां आवक इति भवति. So the u or u actually gets converted to au and then becomes av. Okay. So you have avaka. So like you have ayaka, here it is avaka. So atra kamshana prayogan patitva avagachamah. Nainam chindanti shastrani nainam dahati pavakah iti भगवद्गीतायां. So pavakah ityasti, punati iti pavakah. So pavaka shabdah agnau prasiddhah. So even though anything which purifies can be called pavaka, so it is most commonly used for agni. Okay. Pavaka shabdasya agnihi ityarthah eva rudhah. Okay. So it means fire. So stavakan tan abhipretya prathurvainyah pratapavan मेघनिह्रादया वाचा प्रहसन्निदम् अब्रवीत्. So stavakan pruthuh अब्रवीत् इत्यर्थः. Stavakan. So stauti iti stavakah, stutikartarah, those who were praising him. Tan prati kaschit pruthuh iti kaschid raja saha अब्रवीत् uktavan ityarthah. So stavakan, stauti iti stavakah, stu stavakah, pu pavakah. So yatha prag vapakah kshetri palako lavakastatha ityasti. Kshetri kaschit yasya kshetram asti. So a farmer who possesses land, saha king karoti prag vapakah, adau bijani vapati vapakah, tatah palakah, then he takes care of them. Ante lavakah, so lunati, not lavati, I'm sorry. I don't know, I wrote this sometime. Lunati iti rupam. Lunati iti lavakah. Nama chedanakarta, he who cuts it down. So this is a very nice shloka. It says, just like a farmer, adau saha bijam vapati, tataha samyak palayati, ante tu lunati, evameva rupatrayam, brahma rupena bhagavan srishting karoti, tataha vishnu rupena palayati, punascha rudra rupena samharati. So yatha iti tatra udaharanam. So just like a farmer, he sows the seeds, he takes care, and then he himself cuts down. So just like that, the functions of the Trimurtis, the same Bhagavan in the form of Brahma, he creates, and then he takes care, and then he himself destroys. Iti prayoge. So tatra vapakah, palakah, lavakah iti trayah api nulantaha. So we will see vapakah later. So idanim luny iti dhatuh, lu dhatuh, lavakah iti prayogah. So pu pavakah, stu stavakah, lu lavakah. Ukarantanam dhatunam avaka iti rupam bhavati. Okay. So agre rikarantaha, r athava r iti dhatoh ante asti chet araka. So ayaka, avaka, araka. So depending on what it is. So if it is u, it is v.
So this is common wherever you go. If it is E, you will usually get converted to yakara. So U becomes vakara and R becomes repha. Okay, so that is what we saw in lute also. So ayanam, avanam, aranam, right? So chi chayanam, ji jayanam, you have the yakara. So ukaraschet bhu bhavanam, shru shravanam, vakaraha asti. Atra kr karanam, tr taranam iti repha bhavati. So there you have the hrasva akara. So it becomes ayana, avana, arana. Atra tu ayana, ayaka, avaka, araka. So you have the dirgha. Okay. So kr karakaha, hr harakaha, dhr dharakaha, smr smarakaha, mr मारकः एवं ऋकारान्तानामपि तृ तारकः कृ कारकः जृ जारकः गृ गारकः अथवा गालकः. So we know gru becomes girati athava gilati. So there is an optional lakara. So he who swallows, garakaha, galakaha iti ubhayatha bhavati. So rikarantanam dhatunam araka iti shruyate. Okay. So atra riktasthanam purayata. So very, I think, famous phrases. So just yes, Paul, do you want to take this? Jagadananda Mm. Karakaha. Karakaha. So Jagadananda Karakaha. So a very famous beginning of a very famous song. So Jagadananda Karakaha. So he who gives Ananda for the world. Jagataha Anandam Karoti. Ha. Next. Bhakta Hrita Bhakta Hrita Harakaha. Sorry. Harakaha. Bhakta Hrit Tapa Harakaha. So Bhaktanam Hridayasya Tapam Harati. So he who takes away the tapa, the sufferings in the hearts of devotees. Bhakta Hrit Tapa Harakaha. Bhavasagara Tarakaha. So Tarakaha. Okay. So Atra Vastutaha, if you are saying Bhavasagaram Tarati, so he who crosses the Bhavasagara, then it will be the devotee himself. Or Tarayati, he who helps to cross would be the Lord. Bhavasagara Tarakaha. Ubhayathapi Tarakaha ityeva rupam. So Tarati ityapi Tarakaha. Tarayati. So he who crosses and he who helps to cross. So Ubhayathapi Taraka ityeva rupam bhavati. So Kr Karakaha. Hr harakaha, tr tarakaha. Thank you, Paul. So there is a question here. These words are mostly compound words. Yeah, I'm using compound words deliberately because I didn't want to bring in the vibhaktis right now. So most of the examples given are either the dhatu alone or as a compounded word without bringing in the other vibhaktis. विगृहीततया अपि प्रयोगः कर्तुं शक्यते तद् अनन्तरं पश्यामः. So because I wanted to focus purely on the nulanta. So इदानीं तु नुलन्तं रूपं किम् इत्येव पश्यामः. अग्रे वाक्ये कथं प्रयोगः अथवा कथम् अन्यासां विभक्तीनां प्रयोगः इति अनन्तरं पश्यामः. ओके. दु दावकः इत्युक्ते किम् इति प्रश्नः. दुनोति. So yaha pidam anubhavati. He who suffers is davakah. Okay. Anyah prashnah asti.
Shri Nischala. नमस्ते महोदय Ah. कथं जानीमः अत्र कृ कारकः अस्ति कृ अपि कारकः अस्ति न ज्ञायते तत्तु अर्थमनुसृत्य एव so based on the meaning only we'll be able to know. So kru so dhatu is is in vikarana artha, vikarana to suffer. So there is no way. I mean, you cannot just by looking at the form you cannot tell. Okay. So tasyaha prashnah कृ धातोरपि कारकः इत्येव रूपम् एवं कृ धातोरपि कारकः इत्येव रूपम्. सो जगदानंद कारकः इत्यस्ति चेत् तत्र कृ धातुः वा कृ धातुः वा इति कथं ज्ञायते इति प्रश्नः. The question is, how do we know whether it is kr or kr? The use of one thing, I mean, in this particular case, the use of kr is the most common, and kr is very rarely used as karaka. Okay, very rarely. So, tena prayena kr dhatuh iti jnatum shakyate, but generally there is no way. Yatra evam dhatu dvayasya rupam samanam bhavati, tatra jnatum na shakyate. So, prasanga vashadeva jnatavyam bhavati. So, we will have to know based on the context, based on what is being told. So, in all cases where different dhatus end up having the same forms, so we will not be able to know what it is without knowing the context. Okay. So next, oh, sorry, there was one more. I didn't remember this. Okay, Shankha Chakra Gada Dharakaha. So Dharati iti Dharakaha. So Dhr becomes Dharakaha. Okay. So Kr Karakaha, Hr Harakaha, Tr Tarakaha, Dhr Dharakaha. इत्येवं ऋकारान्तानां धातूनां आरक इति रूपं भवति. So we saw आकारान्ताः एजन्ताः इकारान्ताश्चेत् आयक इति भवति. उकारान्तानाम् आवक इति, ऋकारान्तानाम् आरक इति भवति. So अग्रिमं पश्यामः. ह्रस्वः अकारः उपान्त्यः. So hrasva akara as the penultimate letter. Okay, so the last letter before the the letter before the last letter happens to be hrasva akara. So then we have the akara becomes a. Okay, it is elongated into a. Yatha path पाठकः, पच पाचकः, जप जापकः, तप तापकः, नम नामकः. So yatra hrasvah akarah upantyah. Okay, so the last but one letter. So there is th, before th you have a. So ch, before it we have a. P, before it we have a. So ma, before it we have a. So the penultimate letter is hrasva akara. So then it becomes elongated into a. So pathakah, pachakah, japakah, tapakah, namakah ityevam bhavati. Okay. So unvalantam rupam. So again as a compounded word. So vedam pathati saha. Maithili. Vedam pathakah. No, join it as a compound. So that is why I am giving Veda pathakah. Veda pathakah. Vedam pathati iti Veda pathakah. Mantra japakah. Mantram japati mantra japakah. Shakani pachati shakapachakah. Shaka pachakah. Samyak. So Veda pathakah. Path pathakah. Jap japakah. Pach pachakah. Mahadevan. Mahodaya.
इत्युक्ते अर्थं वक्ति अर्थवाचकः अर्थवाचकः वच् धातुः अतः वाचकः अर्थवाचकः गृहं विभजति गृहविभाजकः गृहविभाजकः वस्त्रं दहति वस्त्रदाहकः वस्त्रदाहकः सम्यक् so अर्थाः ज्ञायन्ते इति चिन्तयामि मन्त्रं जपति so he who chants repeats the mantra शाकानि शाकं vegetable शाकानि पचति so he who cooks vegetables अर्थं वक्ति that which tells the meaning so अर्थवाचकः शब्दः इत्युच्यते so a word which conveys meaning गृहविभाजकः so griham vibhajati vibhajati is to split so to split a house so griha vibhajakah vibhajati iti vibhajakah vastram dahati that which burns the cloth is vastra dahakah so path pathakah jap japakah pach pachakah vach vachakah bhaj bhajakah dah dahakah okay. So there are a few more here. Padmanabhan. Namaste. Truna charvakaha. Charv. Okay, so that is the charv dhatuhu. Charv dhatuhu. Charvakaha. Charvakaha. Oh, okay. That is exactly the reason why I gave this. Just by looking akara, here it is not the penultimate letter. Okay. Charv. Oh, okay. So there is r and there is v. So the penultimate letter is r and not akara. Ataha okay. A iti na bhavati. So the dirgha happens only when akara is the penultimate letter. So the letter before the last. Okay. But in case of charv, so there is a, r, v. So a is in the second place after the last. Therefore, there is no dirgha, trina, charvakaha. Same way, putra, tarjakaha. Tarjakaha, putram tarjayati iti, putra tarjakaha. So tarj, so atrapi r, j. वर्णद्वयम् अस्ति अकारानन्तरम् अतः दीर्घः न भवति चोरं दण्डकः चोर दण्डकः चोरं दण्डयति सो दण्ड अकारानन्तरं णकारः डकारः इति वर्णद्वयम् अस्ति so in such dhatus we will not have the dirgha so just by looking at the akara we should not convert it into a long a. So depending on the letter which follows, if it's a single letter as in path, jap, ityadi, tatra dirghaha bhavati. Yadi varna dvayam asti akaranantaram dhatau, tarhi dirghaha na bhavati. Okay. Venkateshwaran Mahodaya. You have muted yourself. I think you have to unmute. I'm audible, madam? Yes, yes. Annam bhakshayati, anna bhakshakaha. Anna bhakshakaha. Shatrum badhnati. Badhnati. Bandh dhatu. Bandhana. Shatru badnakaha. Bandhakaha. Bandh dhatu. So bandhakaha. Shatru bandhakaha. Because the dhatu is bandh. So tatra badhnati iti bhavati. Kintu bandhakaha. Dhadi magnati. Dhadi
Manth dhatuh. मद् धातुः दधि मद् मदावकः No. Manth dhatuh. मन्दाकः Manthakah. दधि Dadhi manthakah. So bandh bandhakah. Manth manthakah. So all these dhatus are those in which there is a, but it is not the penultimate letter. Okay, so there are two consonants after akara. So charv, tarj, dand, bhaksh, bandh, manth. Okay, ataha sarvatra dirghaha nasti. You just join the aka, charvakaha, tarjakaha, dandakaha, bhakshakaha, bandhakaha, manthakaha. Okay, so charvati is to chew, trinam charvati. Okay, so choose trina kad or hay is trina charvakaha. Putram tarjayati. So tarjayati is to scold. Putra tarjakaha. Chora dandakaha. He who punishes or fines the thief. Chora dandakaha. Anna bhakshakaha. He who eats anna. Okay, so bhaksh is not penultimate. There is ka and there is sha. It is a samyukta akshara. So there also there are two consonants. Bha, k, sh. So anna bhakshakaha. Shatru bandhakaha. He who captures the enemy. Dadhi manthakaha. He who churns curd. Churning. Mantha is to churn. Mantha vilodane. So dadhi manthakaha. So yatra akaraha upantyaha tatra dirghaha. So pathakaha. Pathu pathakaha. Pachu pachakaha, etc. Yatra tu upantyaha nasti tatra dirghaha na bhavati. You just add aka and you get the forms. Okay. So there are still some more. So I'm giving you with a caution. There will be questions. We have not completed this. Either the forms or the usage of nul. So agrima varge itopi anyesham dhatunam nulantani rupani katham bhavanti. Kechana vishishtaha dhatavaha santi. So tesham vishaye agrima varge janimaha. So if you are getting questions on why this is like this and why this is not that, it will be answered in the next class. So hold on to your curiosity. Itopi karaniyam asti. We have not finished the siddhi of nulanta forms. So samanyataha drishtam agrima varge anuvartanam kurmaha. Katham anyesham dhatunam nulantani rupani bhavanti. Katham tasya prayogaha iti janimaha. Adya ekena subhashitena samapayamaha. Parikshaka yatra na santi deshe narghanti ratnani samudrajani. Abhira deshe kila chandrakantam tribhirvaratair vipananti gopaha. Iti kinchit subhashitam. Parikshakaha. Parikshanam karoti. So he who examines, he who looks at something carefully. Yatra deshe parikshakaha na santi. So in that place where there is nobody who will examine, who will look at something with an examining mind. So yatra deshe parikshakaha na santi. Tatra kim bhavati? Samudrajani ratnani na arghanti. Argham nama arghati. Mulyam prapnoti ityarthaha. So to be treated as valuable. So even the jewels born from the samudra. Samudrat yani ratnani atyantam amulyani ratnani iti vayam vadamaha. We say that the jewels, whether it is a pearl or other rubies or anything, the precious stones obtained from the samudra, we say that they are very valuable. Kintu kada tesham mulyam bhavati yatra parikshakaha santi. Ye pashana khandan parikshya ete khandaha amulyaha ete na amulyaha iti vadanti. So everything looks like even diamond. So when it is mined, it looks like a normal stone. Okay. What is required is somebody with the discriminating mind who can distinguish between a stone and something of value. Yadi parikshakaha na santi tatra deshe samudrajani ratnani api na arghanti mulyam na prapnuvanti. Even they are treated
as if it's worthless. Okay, so that the worth of a jewel lies not in itself but in somebody who is able to appreciate its value. Okay? So parikshaka yatra nasanti deshe narghanti ratnani samudrajani. उदाहरणम् एकं वदति आभीरदेशे किल चन्द्रकान्तं चन्द्रकान्तमणिः इति कश्चित् मणिः अत्यन्तम् अमूल्यः मणिः. So it is supposed to be a jewel which when you expose it to Chandra in moonlight it gives out water. Iti kaschid manihi ityuchyate. It's a very valuable stone. So Abhira deshe kila Chandrakantam tribhirvaratair vipananti gopaha. So Abhira deshaha. So it's a cowherd village. Yatra tasya mulyam na jananti tatra gopaha Chandrakantam tribhihi varataihi vipananti. So tasya vipananti nama vikrinanti. So they sell it for what? Tribhihi varataihi. So varata means a kauri. Okay, it's what we call a shell, the seashell. Okay, for 3 shells. Tribhihi varataihi vipananti. It's a very, very valuable stone. But since they do not know the value of that stone, they sell it for 3 kauris or 3 shells. That is, it loses its worth when it is in between those who cannot appreciate its value. Parikshaka yatra nasanti deshe narghanti ratnani samudrajani abhira deshe kila chandrakantam tribhirvaratair vipananti gopaha. So it's just a subhashita which can be applied to many contexts. Say for example the jewels which are in Sanskrita or in our culture. So this is probably what we are doing without realizing the value, without understanding their arghata. Okay, so that they are invaluable, we are giving everything away, right? So or we don't even care for those which are in our midst. Kimartham parikshaka yatra nasanti deshe. So asmabhihi parikshakaihi bhavyam. We should develop that attitude of examining and realizing the value of what we have rather than experiencing a sorrow when it is lost. So यदि परीक्षकत्वम् अस्ति तर्हि अस्मासु स्थितानां वस्तूनां किं मूल्यम् इति ज्ञातुं शक्नुमः. यदि नास्ति तर्हि नश्यन्ति वस्तूनि. सो अनेन अद्य पाठं स्थगयामः. प्रश्नानाम् उत्तरं दास्यामि. पाठस्य समाप्तिः अत्र अस्ति. So okay, let's come to the questions. So if you have any questions, please feel free to ask. अद्यतनपाठः अत्र समाप्तः. सो अत्र केचन प्रश्नाः सन्ति. Okay. So एकः प्रश्नः. One who reads and one who teaches will both be called पाठकः. Yes, in the Nulanta, so pathati is also pathakaha and pathayati is also pathakaha. So for many of the forms in Nul, we cannot distinguish between the causal form and the original form. Say for example, as we saw, tarati ityapi tarakaha, tarayati ityapi tarakaha. Okay, he who crosses, he who helps to cross. So pathati iti pathakaha, pathayati ityapi pathakaha. Okay, so this is because for those who know the grammar, so nich, the pratyaya nich is nit, it has nakara, and nul also has nit, nakara. So the forms, the karyas which are for nich will also happen for nul. Okay, because they share that it, so the forms will be the same. Okay, so you cannot distinguish between the forms unless there is a unless we know the context. It's only based on the context and based on the meaning that we can distinguish. So nul pratyayante na bhavati. Okay. So does charvaka has any relation to charvaka? As far as I know, no. Charvaka shabdaha katham nishpannaha iti drashtavyam. But charvati is to
I have to see this, but I don't think. No, there is not. So the Charvaka says Charuhu apata manoramaha lokaha chittakarshakaha iti yavat vakaha. So there the word is vaka, charu vaka. So he who says that the world which is seen itself is beautiful and there is nothing, no need to look beyond it, is a charvaka. So there is no relation. Okay. So abhira deshaha. Abhira is ghosha abhira palli syaditi amara koshaha. So abhira is something which is used in like gopalaka as a this thing. That's it. Okay. So it is just for cowherds. So there were a couple of people who asked that. Any other questions? Mohan Mahodaya, Prashnah अस्ति वा? Yes. This sutras you are referring, Yeah. Is it possible for you to give the sutras or is it necessary just to have a reference? I am not as in my pratigya for this course was not to go into the sutras. Okay. Specifically, I mean, there's no reason because this course was meant to be the pre-Paninian level. I still mention it, I mean, just for arousing interest, or because there are people who have studied, I mean, who I know in my own classes have studied the sutra. So because I'm not getting into the sutras this time because there are many people who do not have an introduction to sutras. Sutra is like a language by itself. You need to know some basics to understand any sutra. So just by looking at a sutra, you will not understand anything. Just like, I mean, for anything in maths, you will have to know the, the symbols of mathematics. Like, what a plus means or what a minus means, etc. So similarly, Ashtadhyayi has a language. So there are some things which you should know before we can enter into sutras. So in this course, I will not go into sutras or under the meanings of sutras because it is first thing, it is not possible to explain a sutra in detail in the class. And if I don't explain, it will just end up confusing those who do not know the Paninian system. So, but I do mention it in between because those who know can relate to it and can appreciate it. So that's the only reason I mention. So maybe in a later course on Kridantas, we will do it according to the sutras. For now, it is only a mention. So those who already know can refer to it and understand it, or don't worry about it, not required. So even if you do not understand any sutras, I think this class should be fully comprehensible. So that should be fine. Maithili? For kridanta also, yaha karoti saha karakaha, yaha karayati saha api karakaha. Everywhere, yes. Okay. Everywhere it will be like it will be the same. The the form, the nijanta form. I mean the nulanta for both the original dhatu and the nich. As far as I know, it's always the same. I don't think it's. There could be a few cases where it's different. I'll have to look up, but mostly it should be the same. Okay, so wherever you take it, it should be the same. So there is no way to distinguish. Okay. Mahadevan Mohanaya. In the Dhatu Pata, Dhat is mostly given in Lyut. Is that correct? In Lyut. So, yes. Yeah. With Yane, Pingikarane. Yes. Mostly it is Lyut only, right? Yeah, usually because it is the one, I mean the Dhatu Pata is trying to give the meaning as an action. So mostly it gives it as Lyut. Or sometimes also as ktin. So there are other bhavarthaka pratyayas. But yeah, Lyut is very often used in Dhatu Pata.
Okay. Any other questions? Yes, Mohan Maharaj. Anyah prashnah asti va? No, sorry. I did not mean to explain the sutra. Only the reference, the numbers I just asked. Yeah. So, Is it yeah, no possible? problem. Okay. I'll at the end of each pratyaya, I'm giving some sutras which are directly relevant. I give the sutras. Okay. But for others, Okay. I don't think. I mean, if you need anything, you can Okay. just either ask me or look it up. That should be fine. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Okay. I think that's it. So we'll. Yes. Venkateshwaran Mahodaya, prashnah asti va? You are muted. You have to unmute yourself. This lute as well as near pratyaya, does it not indicate present and future kalas? May not be past, because when you say it must be done, but now or future? No, it does not. All the three pratyayas which we have seen so far, they do not have any tense indication. That is the kala. There are some krit pratyayas which do indicate the kala, like say ktavatu or kta, but these three do not indicate any kala. So it is just normal this thing. It could be in any kala. Must be done now or later or any time. So similarly, pachakaha, he who cooks, I mean he who cooked or he who cooks now or he will cook in the future. It does not have this one. Okay. So in general, so there is no tense this one. Dhanyavad. Venkataraman Iyer Mahodaya, prashnah asti va? Prashnah nasti. Okay. Sundararaman Mahodaya, prashnah asti va? Nasti. Okay. So astu. Atra we will stop here. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो. धन्यवादः.